Karbi Anglong Autonomous Council MSC Sharban Kumar Telenga aphan sorlo alam ki klang pupen BJP Assam Pradesh along arpupen kesor. Deopani mate arnam lang pia hawararat ki duk ki sungpen ke pajok thekjia phan pura Karbi Anglong Autonomous Council ser ang hoyalong Sharban Kumar Telenga aphan kilik along pahaipen ser ang hoyalong pangni dunlo. Bonta jakong dokoglo pupen nonabang ki isit herak meme lapen hijim meme asaisi ka choklem rongajok State BJP along arpupen ke hekpon. Aho kidamtang nini ni thoma prang inudabang phumate KAAC along MEC ang hoy ki khibom Sharban Kumar Telenga inut so arlo aphan BSc nursing ke pachari jipwa menpen pondetsi aning ke dok chekrongpen oso pathedetpu birta chatayalong klang. Lasopen aru ni phai kre ECR ni BJP Assam Pradesh General Secretary MP Polak Lucen Daspen isi alu paklang ponsi MEC Sharban Kumar Telenga aphan BJP Assam Pradesh along arpupen pasontuklo. Athi inu manpeng ke dobang phula puson odlang no asai kachoklem ke chokchet he piglo pupen langcharisi arpupen pasunlo. Bangsolong ke pachini thua tengke nithom angbong la bangsolam ke phuthak lamthe chepaklang ponthek the pulote sodak akang sai padoji puta pachini thu. News report Karbi Anglong Live.